un And that is projām. my first prayer for you. Un tas ir man pirmā lūkšana par May tevi. God anoint your head with oil this Lai year. Dievs tev šajā gada sākumā svaid tavas domas galvu ar eļļu. Oil that will drive away evil out of your life. Un lai šī eļļa padzen šo ļaunumu, šos ienaidnieks prom no Oil that will tevis. drive away sicknesses. Kas padzen prom slimības, sērgas. Oil that will drive away premature death. Un eļļa, kas atvaira šīs pirmslaicīgas nāves. Oil that will drive away all forms of evil. Visa veida ļaunumu. Oil that will protect you on daily basis. Eļļa, kas pasargā tevi ikdienā. Oil that will protect you on weekly basis. Kas pasargā iknedēļas. Oil that will protect you on monthly basis. Eļļa, kas pasargā ik That is mēnešus. my prayer for you. Tā ir man lūkšana par And we are tevi. combining these three things that the shepherd does. Un šīs trīs lietas kopā, ko labs gans And dara. cry unto the Lord Un sauc uz kungu. that as I am starting this year with my Kad family, es sāku šo gadu ar savu ģimeni, lead us, O God. vadi mūsu kungs. Provide our needs, O God. Parūpējies par mūsu vajadzībām, And kungs. protect us, O God. Un pasargā, kungs, mūs. May we never lack any good thing this year. Lai mums nekas In labs the name of netrūkstu šajā gadā. In the name of Jesus. Jēzus If you vārdā. believe with me, Ja tu tic lift up your tam, voice and begin to tad pray. pacel balss Lift up your voice and lūkšanā. begin to pray. Un Lift up your voice tici. and Un begin to pray. apliecini. As I am Un starting this lūdz, year, O God, kad mēs sākam šo with gadu, my kungs, family, ar savu ģimeni, lead us, O God. vadi mūsu kungs. Lead us, O God. Vadi mūsu kungs. Provide for us, O God. Parūpējies par mums, Feed kungs. us with your blessings, O God. Pabaro mūsu kungs ar savām And svētībām. protect us from Un evil, O God. pasargā mūs no In the name of ļauna, Jesus. kungs. Lift up your voice and pray. Jēzus vārdā Lift up mēs your voice lūdzam and pray. par to. Lift Mēs up your voice and lūdzam pray. par to. In the name of Jesus. Mēs aktivizējam. Shadeka bos Halleluja, mēs atraisam šīs lietas. Aktivizējam. Pasludinam nākotni. Pasludinam šo gadu. Pasludin savu likteni. Pasludin notikums tavā dzīvē. Pasludin, pravieto, aktivizē. O rabale kiba barangarade. Rolo korobo sitititi. O ramale kereba sokoro de gerebe de kiba basai. O ramale kerebe de kiba basakoro de kia. O shiridiri. O ramale kerebe de gerebe de kia. O samare kibaba sokoro de kerebe de ke. Hallelujah, hallelujah. Slava tev, slava tev, slava tev. O ramamara kibabare. O ramamara ke. O shilabasai. In Lūdzu, the name of Jesus. Jēzus vārdā.